Ramdhani, ya sudah siap? Sudah siap? Apanya yang siap? Ikutin dulu ya, ikutin dulu apa yang saya ucapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha Muhammad. Allahumma sholli ala asyhadu an la ilaha Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Rizkan Ikram Dhani bin Abu Bakar, engkau saya nikahkan dengan seorang perempuan yang bernama Siti Aisyah binti Sholikin, yang ayah kandungnya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawinnya uang 500.000 rupiah tunai. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, hayyul qayyum, wa atubu ilaih. La ilaha illallah, la syarika lahu, wa usikum nafsi taqwa faqad faza muttaqun. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yusawwijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bil ma'ruf wa tasrihim bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Rizkan Ikram Dhani bin Abu Bakar, engkau saya nikahkan dengan seorang perempuan yang bernama Siti Aisyah binti Sholikin, yang ayah kandungnya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawinnya uang 500.000 rupiah tunai. Fatihah.